Góðan daginn, velkomin í Spjallað í Smárakirkju. Gestur minn í dag er Linda Baldvinsdóttir, hún er markþjálfi, hún er samskiptaráðgjafi, hún er pislahöfundur á Smartlandi, mjög margir sem elska pislan hennar. Hún er líka pislahöfundur fyrir La Vida Liverpool og hún er líka ambassador fyrir Kind 20 verkefnið hér á Íslandi. Velkomin Linda. Takk fyrir að bjóða mér. Ég las setningu hjá þér daginn sem að mér fannst athyglisverð og mér langar til þess að spyrja þig aðeins út í þetta. Og hún er svona: því sem þú breytir ekki, ert að velja. Já, ég las þessa setningu aftur og aftur. Því sem þú breytir ekki, ert að velja. Og þetta er svolítið djúp setning, skal ég segja þér. Því að stundum finnst okkur við vera afskaplega valdalaus í okkar eigin lífi. Og eins og örlögin eiginlega leiki okkur svolítið grátt. Og við festumst inn í aðstæðum sem að kannski okkur líður ekki vel í. Eða að við sitjum í aðstæðum þar sem við myndum vilja vera einhvers staðar allt annars staðar og í einhver allt öðru. Og svo segjum við bara við höfum ekki tækifærið. Við þurfum að vera hér og við verðum að gera þetta og verðum að gera hitt. Og þessi setning á svolítið vel inn í þessar aðstæður. Vegna þess að það er alltaf þannig að óbreytt ástand hjá okkur er vegna þess að við veljum ekki. Og af hverju gerum við það ekki? Það var það sem ég fannst athyglisverðast þegar ég fór að skoða þessi setningu. Það er þetta, þegar við lítum til framtíðar, hvað við erum óttaslegin. Heilinn okkar, af því að hann er náttúrulega þannig uppbyggður að hann á að verja okkur fyrir öllum hættum og vill helst halda okkur bara inn í gamla bóksin okkar. Að hann fer að finna eins og gamla frænkan sem að dregur úr þér allan kraft þegar þú ætlar að framkvæma eitthvað nýtt og fer að segja en þetta kostar þig, þú getur farið á hausinn, þetta getur gerst og hitt getur gerst. Þannig að heilinn okkar er þessi gamla frænka sem er tuðandi. Sem dregur fram ókostina eða hætturnar. Gerir það og af hverju við ættum að vera í óbreyttu ástandi sem sagt. En aftur á móti held ég að ef við tækjum þetta val og nota bene, við erum að taka ákvarðanir 30.000 sinnum á dag. Þú sagðir, 30.000 sinnum erum við að velja eitthvað inn í líf okkar. Það getur verið að við ætlum bara að beygja til hægri í staðinn fyrir vinstri, en það er enga síðu val. Og eftir hvort við beigjum til hægri eða vinstri, það breytir leiðin okkar, ekki satt? Jú, mikið rétt. Og það er það sama sem að gerist þegar við ákveðum kannski að taka ekki valið og vera í óbreyttum aðstæðum, þá erum við ekki kannski á stað sem við viljum vera í. Við erum ekki að sækja það sem við viljum sækja og það er þessi ótti við framtíðina þar sem við sjáum allt þetta slæma sem að hugsanlega gæti komið upp á, en merkilegt nokk, við förum ekki og hugsaum hvað gæti gerst skemmtilegt? Hvað myndi ég græða á þessu? Hvernig myndi líf mitt verða betra ef ég tæki ákvörðun og færi út úr aðstæðum? Ef ég myndi velja þetta, hvað myndi gerast? Ég myndi vilja að fólk myndi skoða vel, saman í hvað aðstæðan þú ert. Ef þú ert í aðstæðan þar sem þið finnst þú ekki kannski geta hreyfti eða þið langar að fara út úr þeim og finna eitthvað annað, þá myndi ég segja við fólk, settu niður svona bara debit- og kreditlista. Já, kosti og galla. Og reynda að telja sem mest fram. Hvað gæti gerst ef þú til dæmis færir úr aðstæðum og verður að leita og sækja drauma þína? Hvað gæti mögulega gerst gott? Og reynda að hafa það 20-30 atriði. Og sjáðu hvort þessi neikvæðni sem að klingir í eyrunum á þér, hvort að hún vegi upp á móti því öllu saman. Og hvort þú ættir ekki bara að gera eins og Nike segir, just do it. Þannig að já, En getur verið að fólk flæki þá fyrir sér þessar ákvarðanir? Ég meina, er fólk þá bara hreinlega ekki að taka ábyrgð? Já, oft er það, eins og ég kom að því í upphafi, að okkur finnst við vera fórnarlömb aðstæðina. Sjálfsög getum við ekki valið hvað kannski gerist í líf okkar eða hvað kemur upp á, en við höfum alltaf valið það hvernig við tökumst á við það. Og það sem að gerist er það að framtíð okkar mótast samkvæmt því. Og við getum valið að vera fórnarlömb og sitja áfram, ef við erum að tala um þannig aðstæður, að við getum valið það, en við getum líka valið að takast á við þær af einurð og með gleði og með vonina og bjartsýnina, trúna
að eitthvað betra býð okkar til dæmis og taka ákvarðanir út frá því. Ég held að það sé mjög mikilvægt fyrir okkur að hugsa það þannig. Þannig að það í rauninni möguleiki fyrir okkur að vera ekki í okkar aðstæðum heldur að kannski sýna okkur hugrekki og fara út úr aðstæðunum eða? Já, sko, nú náttúrulega mismunandi hvað við erum að tala en ef við tölum til dæmis við skulum tala eins og til dæmis með sorgina. Þú hefur ekkert val það endilega að vera í sorginni. Hún hins vegar getur þú valið hvernig þú tekst á við hana. Hvort að þú breytir ekki atburðinum, þú mátt hafa tilfinningarnar og þú hefur þær og þær koma alltaf upp á, sama hversu langur tími líður, að þá mun alltaf kannski sorgin banka upp á stöku sinnum hjá þér. En það þýðir ekki að þú getur ekki notið lífsins eða leyftir að gleðjast þegar ástæða til þess að gleðjast. Að þú finnir ekki leiðirnar sem að leiða þig að lífshamingina meðan þú ert á svæðinu. Og mér minnist að kona sem kom til mig fyrir mörgum árum síðan og sagði við mig að hún misti semst eiginmann sinn og hún sagði, veistu, ég gekk mig frá sorginni. Og það nú svolítið merkilegt því að þeir sem hafa kynnt sér bara hvað ganga gerir, það að sko, það sem gerist þar að það fer fullt af heilastöðum í gang og boðefnum og þú ert að virkja ákveðin svæði í heilanum sem að koma upp með hugmyndir og færa því svona yfir í, hvað ég var að segja, svona möguleika vídd eða þannig. Og já, það nefnilega mjög áhugavert og eins og ég segi, þessi kona gekk sig frá sorginni og ég sjálf upplifði það einmitt fyrir mörgum árum síðan. Þú varst nú mikil göngukona. Já, og það var einmitt vegna þess að ég var í aðstæðum sem að voru mér erfiða, sorg og ég ætlaði að nýta sömu aðferð og hún tókst líka svona brilljant. Bara þannig ég misti líka fullt af kílóum og það var alls konar góð áhrif, bara mjög mörg. En það þetta, hvað ætlar að gera? Hvernig getur þú valið? Vegna þess að sko, það ábyrgðarleysi að velja ekki það besta fyrir líf sitt. Og við tölum alltaf ábyrgðarleysi í því að þú borgi ekki reikningana eða þú einhverja svona veraldlega hluti, en það ábyrgðarleysi að velja ekki vel fyrir líf sitt. Geta allir gert það? Kannski á einhverjum tímapunkti sérðu ekki að þú getur það, en þú getur það. Og ef þér finnst þú vera í aðstæðum þar sem þér líður ekki vel eða þar sem þú vilt komast áfram en kannt ekki og veist bara þér líður illa, þá einhver þarna úti sem getur hjálpað þér að finna ástæðum fyrir því af hverju þér líður illa, af hverju þú getur ekki tekið ákvarðanirnar. Og það einhver sem getur hjálpað þér að svona, og veita upp úr þér í rauninni hverjar ástæðurnar eru, því þá eru þær þarna. Og til dæmis get ég sagt að það sem að léleg sjálfsmynd til dæmis til staðar og þú þarft að koma þér inn í aðstæður þar sem að þú þarft sterka sjálfsmynd, þá ekkert mál að ná í hana í rauninni. Þú þarft að vilja það, þú þarft að æfa það og þú þarft að fá hjálp. Þannig að það hægt að styrkja sjálfsmyndina bara með einhverjum einföldum skrifum? Já, það hægt. Og það líka þetta að sko allir sem að taka einhverja stórar ákvarðanir og framkvæma þær. Og ég held þetta eigi við alla og það alveg sama hvort við erum að tala fræga leikkonu sem fór í sitt fyrsta viðtal eða þann sem kynni vöruna sína, þú veist þessar myndavélar til dæmis sem við erum að horfa í. Það var einhver sem kannski skapaði þetta og einhver þurfti að fara af stað og selja vöruna. Hann sá sem að KFC, náunginn sem hvað var hann búinn að ferðast lengi og fá fullt af neyjum áður en hann fékk loksins jáið og hvað orðið úr því fyrirtæki í dag? Ef hann hefði gefist upp til dæmis, hvað hefði þá gerst? Þá fengjum við ekki KFC. Það allavega alveg á hreinu. Og það líka bara ákveðið hugrekki að ganga á eftir draumunum sínum, ekki satt? Jú, hugrekki eða þetta að hugsa, ef ég breyti ekki, hvað þá? Ég tilbúin að vera í rauninni í stöðnuðu lífi? Það sem ég vil fyrir líf mitt? Eða ætla ég að nýta þennan stutta tíma sem ég hef hérna og skapa mér það umhverfi sem að næri mig, gefur mig frið, jafnvægi, gleði og tækifæri á því að eins og þú segir, að sækja draumana mína.
Því að draumaðinu þurfi ekki að vera einhver stór fyrirtæki eða neitt slíkt. Draumaðinu geta bara verið að ná árangri þar sem þú ert, til dæmis. Eða þú getur verið að vilja vera betri mamma, eiginkona, þú veist, starfskraftur. Besta útgáfan af þér í þínu lífi. Í þínu lífi, já. Og kannski ef það er eitthvað sem þú vilt sækja, að auki. En það þessi setning, sko, sem að ég hvet alla til þess að hugleiða, að þegar við veljum ekki, þá erum við samt að velja. Ef þú ert í ómögulegum aðstæðum, ef þú ert í ómögulegu sambandi, til dæmis, og þú velur að vera, þá ert að velja það. Og ég veit, og þetta hart að segja þetta, vegna þess að ég veit líka að aðstæður geta skapast þar sem þú ert kannski bara búin að missa svolítið sjálfan þig. En það út af öllum litlu atriðunum sem þú valdir þar á undan. Þannig að við erum ekki valdalaus og það það sem að mér finnst ég vilja koma á framfæri með þessar setningu. Við erum ekki valdalaus í lífi okkar. Við erum... Hlutirnir bara gerast ekki. Nei, og það líka bara að sko, við horfum á fólk sem hefur náð ótrúlega, hvað ég voru að segja, mikill lífsleikni í kolómögulegum aðstæðum. Ég man ekki hvað hann heitir, sá sem er handalaus og fótalaus, sem heldur fyrirlestur út allan heim. Þú veist, hann á mjög farsælt líf. Já, virkilega. Það hefði einhver getað sagt þegar þú skalt bara setjast niður og bíða eftir því að þínu lífi ljúki. Þú átt ekki möguleika. En það sem hann gerði var að skapa stórveld úr sjálfum sér. Heldur betur. Og sinni reynslu og þeim ákvörðunum og því vali sem hann tók. Fer út allan heim og blæs í brjóst von og kjarki fólk. Allstaðar og er mikil svona, hvað ég var að segja, mikil fyrirmynd fyrir ungt fólk, til dæmis þar sem hann talar í skólum, háskólum. Þannig að það alveg sama hvað aðstæðum við erum í. Við höfum val það hvernig við bregðumst við þeim. Margir festast í svona vondum aðstæðum, kannski út af áföllum og öðru slíku. Þú kannski lendir í einhverju reynslu og þér líður ekki vel og þú kannski festist. En þú þarft að taka einhvers konar ákvörðun að stíga út úr því. Hvað sniðugt fyrir manneskju eins og þessa sem búin að lenda bara í áföllum og vill byggja sig upp á ný og taka ábyrgð á sínu lífi og vera ekki sinn versti óvinur. Hvað myndi hún? Hvernig myndi hún byrja að breyta? Þetta væntanlega byrjar á hugsun. Það hefst allt með hugsun. Já. Það alveg sama hvað í heimi og alheimi. Það hefst með hugsun. Það hugsun. Þetta, ef ég fer í ferlið aðeins, þá það, þú verður fyrir ytra áreiti sem getur verið áfall eða orði eða hvað svo sem það er. Það fer inn í þína síu þar sem að það hefst innra sjálfstal þitt við þig. Það sjálfstal byggist auðvitað á þínu bókasafni þar sem þú búin að safna saman kannski fullt af atriðum og atvikum sem hafa komið upp á og þú brást svona við þá þannig að þú nærði það og tengir það við tilfinningu. Tilfinningin færði til þess að bregðast við og framkvæma, hvort sem það að segja eitthvað eða framkvæma eitthvað. Þannig að þetta alltaf ferlið og hvort sem þú uppgötar að það sé hugsunin þín eða framkvæmdin þín sem að gera illt í þínu lífi, að þá getur alltaf farið í þetta ferli og skoða, ok, af hverju brást ég svona við? Hvað tilfinning kviknaði? Hvað sagði ég við sjálfa mig? Sem náttúrulega hugsunin. Þannig að þetta bara með því að kunna þennan hring, þá geturðu leitt sjálfa þig áfram í að svona finna rökin þín og breyta. Og þetta snýst allt að finna orsök og breyta henni. Finna af hverju bregst ég svona við og ég ætla að breyta því yfir í það sem ég vill breyta. Ef þú bregst til dæmis alltaf við í reiði, þá kannski viltu geta brugðist við með ákveðinni rósemi og þá þarf að breyta því hugafari sem að fylgir reiðinni og sjá af hverju reiðin kemur. Þá það kannski vegna þess að þú fer beint í höfnunatilfinningu eða eitthvað slíkt. Og í staðinn fyrir að fara þá í höfnunatilfinninguna að hugsa, ok, manneskjan ekki að fara gegn mér, þannig ég nú ætla ég bara að hugsa hvernig get ég brugðist best við. Og þetta í rauninni
já, við getum sagt þetta hvað heitir hann aftur? Hugræn atferlismeðferð. Já, einmitt. Og það sem þú tekur bara ábyrgð á þínum hugsunum eða þú hugsar í ákveðna átt. Já, og að vera upplýstur og þetta er sama og NLP gerir. NLP er líka með svona hugræna breytingar, hugsana breytingar og atferlisbreytingar. Nú, það sem að, sko, ég held að fólk geti gert líka til þess að, það er þessi ákvörðun. Það er að taka ákvörðunum, ok, þetta er það sem ég langar í. Mér langar til þess að vera glöð. Það er ákvörðun. Það er ákvörðun að vakna á morgnana og segja, í dag ætla ég að vera glöð. Það er rétt. Í dag ætla ég að vera hamingjusöm. Ég ætla að taka eftir því sem er gott í lífi mínu. Þetta er eflandi hugarfar. Og eflandi hugarfar mun alltaf skila sér að lokum. Við verðum ekki allt í einu bara kannski frá sorg upp í það að vera gleðipinnarnir á svæðinu. Við verðum það ekkert endilega á einum degi. Ekki svona einu stökki. Nei, en þetta er ferli og þetta tekur kannski ákveðin tíma en þarf ekkert að taka samt svo langan tíma að breyta þessu. Það er það góða við þetta. Alveg eins og þeir sem hafa farið í megranir eða ræktina eða hvað svo sem eitthvað nýtt sem þú ætlar að gera. Við vitum að við erum svolítið farin að venjast í eftir svona 3 vikur. Svo er það bara að æfa og þá er það bara orðið fast í dagskráni hjá okkur. Já, og reyndar segja líka bara sérfræðingar að það þýðir ekki að taka einhverju svona skorpur, heldur þarf að breyta lífstíl. Akkurat. Og Biblían talar einmitt það í Rómverjabréfinu í 8. kafla að við þurfum að endurnýja hugsun okkar til þess að við fáum séð vilja Guðs hið góða, fagra og fullkomna. Það kemur ekki nema með svona endurnýjung á hugarfari. Akkurat. Þannig að það skiptir alveg lykilatriði. En hvernig? Og það nú veit maður hugurinn fer bara einhvern veginn í allar áttir, svolítið svona spastískur á tímabili. Þú veist, en það er þetta með ríkjandi hugsun. Þegar þú notar kannski einhverja setningu eða eitthvað slíkt. Hvernig er hægt að venja sig á það? Veist, hvað er mæla með við því? Sko, ég var næmitt að gefa þessu uppskrift bara núna daginn. Já. Það halda við bara áfram hér. En það sem ég hef gefið á mínum námskeiðum til dæmis, að þá segi við fólk, finndu þér 3 setningar sem þú vilt verða veruleika í þínu lífi. Til dæmis ég er glöð, ég er hamingjusöm og ég er heilsuhraust eða segjum það bara. Að þá þarf það að vera þetta ég er, sem er nú nafn Guðs. Þá að segja ég er eins og það sé í nútíð vegna þess að merkilegt nokk, þá skilur heilin okkar ekki mun á fortíð, nútíð og framtíð. Hann er alltaf í núinu. Þó að þér finnist þú vera að hugsa aftur í tíma, þá er hann í núinu. Og þess vegna getur hann að framkalla vonda tilfinningar þegar þú ert að hugsa hann er alltaf í núinu. Já, hann er alltaf þar. Og það er eitthvað sem við getum nýtt okkur. Þannig að ef þú myndir segja 3 á dag, þessar 3 setningar, 15 skipti í einu, í 3 vikur, þetta er svo lífsseðill. En þetta er lífsseðill. Algjörlega. Að ef þú myndir gera þetta í 3 vikur, þá ertu fann að finna stóra mun. Þá ertu fann að finna tilfinninguna, því að heilin þinn hjálpa þér að ná svo í þessa tilfinningu með hugsunni og með orðunum þínum. Það gerist í rauninni ekki nema með ítrekkunni, þú þarf að gera þetta aftur og aftur. Aftur og aftur og aftur. Þetta er alveg eins og, nú er ég nýflutt og ég lendi ennþá í því, ég rati ekki alveg heim til mín. Keyrir eitthvað annað. Ég ætla að fara eitthvað annað, af því ég er búin að búa til það munstur. Akkurat. Og núna er ég að búa til nýtt munstur. Ég er búin að búa, í 1 mánuð á nýja staðnum og ég er enn aðeins að villast stundum. Þannig að, þú veist, en megnið af tímanum rata ég heim til mín. Já, það er gott. Já, sem betur fer. En samt sem áður, þetta segir manni samt mikið það, hvernig við búum til þessi mynstur. Já. Þetta tekur tíma. En þegar ég fer að rata alla daga heim til mín, ég villist ekki af leið, þá er þetta ekkert mál. Þá er þetta bara orðið fast í systeminu og ég fer heim til mín, ekki satt. Og það er þetta sem að vanin og venjan, við erum ekkert nema vani og venjur og það eru þessar gömlu venjur og vanar sem við erum að takast á við og því miður og það fara þeir ekkert endilega þó að búi til nýja. Þannig að þú þarft að vera svolítið meðvitaður á meðan að venjan er að festast í sessi. Og jafnvel þó að þú hoppir, kannski pompir eitthvað
pínleiti niður, þá Já. gefst ekkert upp. Nei. Það bara hluta prógram. Það það bara. Já. Þetta alveg eins og ég sagt við til dæmis reykingafólk að þó fáðu þér eina sígarettu eftir einhverja daga eða eitthvað slíkt, ekki hugsa að nú ég fallin. Heldur, ok, í dag ég fallin, á morgun ætla ég að byrja nýtt. Þannig að það sama lögmál með þetta líka, myndi ég að segja. En að því að velja, og þú sagðir með óvini, ég hvet okkur til þess að verða okkar besti vinur. Og hvernig gerum við það? Við gerum það með því að velja það sem við myndum til dæmis velja fyrir börnin okkar. Að velja það að þegar þið líður ekki vel með eitthvað, að takast á við það. Það er enginn að segja að verði einhver bara blómadalur sem þú ert að fá út á það, en þú ert að fá sjálfsvirðinguna þína. Þú ert að fá fleiri stundir þar sem fólk er að kannski bera virðingu fyrir þér. Þú ert fljótari sjálf að koma þér út úr aðstæðan sem þú vilt ekki vera í. Og svo framvegis, það er fullt af ávinningi. Og leið þú fer að takast á við líf þitt og að velja, í stað þess að vera valdalaus, að þá ertu að efla þig á sama tíma á öllum öðrum sviðum. Og það er kannski eitthvað sem fólk áttar sig ekki alltaf á, að það sé að gera. Og talandi um Guð og sköpun Guðs, að hvað var það sem hann gaf okkur? Hann gaf okkur akkurat þetta valfrelsi. Og máttum velja inn í líf okkar. Það er engin tilviljun vegna þess að á því byggist allt. Það byggist alltaf í hvernig vini velur þér, hvernig maka velur þér, hvernig nám velur þér eða hvernig húsnæði, eða hvað svo sem það er. Og kannski það var í líka bara endurspegl hvernig þér líður sjálfa þig. Oft er það þannig, en þó ekki alltaf. Þetta svona, við viljum oft svo algera hlutina, en stundum ertu kannski ekki einfallega að velja samkvæmt, þú velur samkvæmt bestu vitneskju, en þín vitneskju er kannski ekki alltaf nógu góð. Nei, þannig að svo getur eitthvað komið upp og þú sér, já, þannig að það er til dæmis eins og ég, náttúrulega eins og veist að þá er ég oft með þessi slæmu sambönd og það er kannski þannig að þú ert kannski sterk og sjálfstæð kona með fullt af góðum gjöfum og bara virkilega flott manneskja. Þú kynnist manni og hann er alveg jafn flottur, þangað til, kannski eftir ár, 2 ár. Fólk náttúrulega sýnir ekkert endilega sitt rétt andlit alveg strax. En þú valdir út frá því hvernig hann var í upphafi. Alveg eins er það með vinnuna þína. Þú velur kannski flotta vinnustað, svo bara allt í einu breytist mórallinn. Þannig að það er svona, kannski ekki hægt að alhæfa þarna, en þetta daglega val okkar og þetta val okkar inn í erfiðar kringumstæður kannski og inn í drauman okkar er eitthvað sem við ættum að huga vel að. Því það skiptir öllu máli fyrir útkomuna í líf okkar. Þannig að þess vegna var nú þessi setning til. Já, þetta er mjög áhugaverð setning. Já. Og þú talar hérna þú veist, ef við náum tökum á þessu, þetta innra sjálfstæðla, við byggjum okkur upp, þá eru kannski líka fljótar að fara úr skaðlegum aðstæðum þegar þær komu, eða hvað? Sko, öll sjálfsþekking og öll meðvitund aðstæður, hvernig við erum. Það er engin tilviljun til dæmis að í musturinn í Delphi er skrifuð þessi setning, maður þekktu sjálfan þig. Það er númer 1, 2 og 3 að við vitum af hverju við bregðumst við eins og við bregðumst við, hvað það er sem er að hindra okkur á leiðinni, hvað við þurfum að takast á við og vera svo tilbúin til þess að gera það. Það er það sem það eru aðstæðurnar sem við vöxum sem mest í. En að þekkja sjálfan sig, vita hvað við viljum og hlusta á okkar innri röddu og fylgja henni. Ekki bara láta hana eiga sig, heldur fylgja henni og standa með sér. Og hugsum alltaf okkur eins og segir, sem okkar bestu vinir. Þegar þú átt góðan vin, þá ertu ekki alltaf bara svona sugar sweet. Þú segir hlutin eins og þeir eru. Og við þurfum að gera það líka við okkur sjálf. Þú veist, er ég á góðum stað? Er ég að gera rétt fyrir mitt líf? Er ég að svíkja sjálfa mig núna, til dæmis? Eða er ég hrædd við að fara og gera hlutina? Ef ég er það, hvar get ég fengið hjálp? Hvað þarf ég að gera? Og í dag er allt svo auðvelt í rauninni.
það eru allar upplýsingar á netinu til dæmis. Það eru sko hundruðir ráðgjafa sem eru tilbúinir að hjálpa þér. Þannig að allavega okkar yndislega landi, að þá þurfum við allavega ekki að hafa áhyggjur af því að við fáum ekki hjálp. Og við erum öll með tölvur eða smart síma eða snjallsíma, hvað við kallum það. Þannig að við getum öll leitað og googlað. Ef að ég er að fást við þetta vandamál, sem bara ástarsorg. Hvað ætlaði að kemja upp margar greinar ef við myndum googla það, til dæmis? Hvernig á ég að takast á við ástarsorg? Töluvert margar held ég. Töluvert margar og allar fíknir. Hvernig átt að innleiða til dæmis? Hérna smart módelin og þetta allt saman. Þú finnur þetta allt saman. Þú finnur þarfapíramídana á netinu. Þannig að það er engin afsökun lengur fyrir okkur. Það eina sem við þurfum að gera er að passa upp á sjálfstælið okkar, að það sé jákvætt og uppbyggjandi í hverjum eða semst í öllum aðstæðum. Og það er auðvitað byrjunin á því að innan sjálfstæl og uppbygging til þess að við fyrir síðan, og eins og Biblían talar að við höfum að ávöxta talentur okkar, við höfum að verða besta útgáfuna sjálf og gera hluti sem kannski skipta máli. Við erum ekkert að fara að elta draum okkar. Öðruvísi en að við byggjum sjálfum okkur upp frá, ég hef innað, ekki sant? Sko, þar kemur, talentunar, þarna sem í Biblíunni, þar held ég að þar kemur til þetta pjúra hugrekki sem við þurfum ofta á að halda. Það er, ok, ég get tapað þeim, ég get tapað þessu lífi, en hvað fæ ég í staðinn? Það er svolítið það. Og ætla ég að gera það mesta úr því sem að ég hef, eða ætla ég bara að sætta mig við það, að sitja út í horni einhvers staðar og rétt til skreymta, eða ætla ég að sækja stóra draumi minn og koma teikningunum mínum á framfæri, málverkunum eða sögunum mínum eða hvað svo sem það er. Hvað ætla ég að gera við það sem ég var gefið? Og talentur er náttúrulega ekkert annað en hæfileikar. Já. Hvað ætla ég að gera við þá? Ætla ég bara að sitja á þeim af því að ég er hrædd við lífið, af því ég er hrædd við hvað fólk segir, sem er náttúrulega mjög algeng ástæða. Sem er mjög algengt. Og ef að fólk bara einfaldlega vissi hversu lítið aðrir er að hugsa þá myndi enginn hræðast þetta. Nei, ég mynd. Og ef að fólk myndi leyfa sér að sjá að það sem að þykir mikil frétt í dag og er kannski stór frétt, eftir viku man enginn eftir henni. Þannig að því ekki að taka skrefið, því ekki að gera og eins og Nike segir, just do it. Og er líka ekki oft þannig að við kannski ofhugsum drauman okkar í staðan fyrir að taka bara skref, taka lítil skref í átt að einhver ákveðnu marki? Jú, sko, þetta er nefnilega, þetta er kannski það sem á við í svo mörgu í dag. Það er þetta instant. Við viljum fá allt strax. Við viljum, eins og ég segi, þetta er svona McDonald's leiðin. Þú bara sest við lúguna og þú pantar og þú fær það afgreitt. Og þetta gerist alltaf á 5 mínútum. Þetta er ekkert svona franskir veitingastæðir þar sem að tekur tíma að útbúa. En það er akkurat það sem að gerist. Þetta er svolítið franskt. Þetta er þetta að það tekur tíma. Það tekur tíma að innleiða. Það tekur tíma að breyta sjálfum sér. Ég meina, ég get sagt fyrir mig að ég er enn að rekast á sjálfa mig og það sem ég þarf að breyta kannski. Einfallega vegna þess að sjálfsþekkingin, hún kemur með hverju tímaskeiði fyrir sig og hverjum atburði fyrir sig, öllum aðstæðum lífsins, þá færðu nýja þekking á sjálfum þér og þínum viðbröðum. En ef að þú ert búin að æfa þig vel í því að stjórna tilfinningunum þínum, þá verður þetta svona eins og, ef ég get tekið hjartalínuriti, mér finnst það svo gott að taka það alltaf, af því það eru toppar og það koma svona lægðir undir línuna. En eftir því sem sko, og svo kemur flöt lína líka, því miður. En ef þú getur, sko, sem sagt, ef þú ert vön að fara hérna alltaf í toppinn og þú segjum bara verður alltaf æst og stressuð og allt það, og þú ert alltaf hér fyrir ofan línuna, en svo æfir þig. Og þú kemst svona nokkuð nálægt línunu, bara eftir rosalega ánægð með hvað þú ert svona kúl á því. Og svo dettur þig. Alli segir eitthvað og þú dettur aðeins hérna niður. En þá ert ekki með svona flata línu og bara ertar. Ef þú ert búin að læra á sjálfa þig, þá ertu þarna og svo ferðu og þú skýst aftur upp á línuna. Þannig að það borgar sig að kunna hlutina, vita hver þú ert, hvernig þú bregst við, hvernig
þína venjur eru, hverja þínar hindranir eru og taka svo á við þær. Það er valið þitt. Ætlar til dæmis bara að vera feimin út í horni eða ætlar að takast á við það. Og ef þið langar að hitta fólk og geta verið innan um fólk, þá er ekkert annað en að takast á við það. Það er eina leiðin. Já, mikið rétt. Það er hugrekkið. Já, hugrekkið, nákvæmlega. Já. Og góðir hluti gerast hægt. Já. Það er bara þannig. Og líka að muna að með því að velja ekki erum við að velja. Við erum ekki fórnarlömb. Við erum það ekki. Við höfum frelsi til þess að velja. Það er frumréttind okkar. Það er að fá að velja. Og við veljum oft kannski bara rangt fyrir okkar líf. Og ef við ætlum ekki að horfast í augu við það við sem að velja þetta ranga, þá munum við sitja þar. Ef við horfumst í augu við það, ok, þetta var nú ekki svo smart move hjá mér, svo hvernig vil ég hafa það næst? Og leita leiða til þess að hafa það þá þannig næst eins og þú vilt hafa það. Þannig byggist upp þín sjálfsþekking og þannig ferð að velja rétt fyrir lífið þitt. Og þá upplifir hér góða, fagra og fullkomna. Já, sem að ég held að sé líka kannski ætlun með líf okkar frá upphafi. Og þá er ég ekki að segja að það sé án erfiðleika, líf án erfiðleika. Heldur að inn í erfiðleikunum hafir öllum jafnvægi og ró, að þú hafir styrkinn, þú hafir, þú veist, gleðina af vopni líka. Þolgæðið, samkennd og annað slíkt, allar þessar tilfinningar sem verða til í erfiðleikunum. Að við höfum þær og við getum nýtt þær okkur til gagns þannig að það komi það góða, fagra og fullkomna út úr hverjum aðstæðum. Algjörlega, það er rétt. Vel sagt, Linda. Takk fyrir þetta. Þessi setning biðum að hafa hana hugfasta. Því sem þú breytir ekki, ert að velja. Ef þú ert í einhverjum svona aðstæðum og þú vilt taka ákvörðun og vilt gera breytingar í þínu lífi, þá hveti þig til þess að hafa samband við ráðgjafa. Linda, veit ég, er tilbúin að tala við mann og annan varðandi þetta mál. Og við hvetjum þig til þess að taka ákvörðun til heilla fyrir þig. Linda, takk fyrir komuna. Takk fyrir spjallið, Sibba mín. Takk fyrir að bjóða mér.